Stwierdzam, że obrady nasze są prawomocne 15 głosami za. Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwał w sprawie wyboru ławników na kadencję od 2016 roku do 2019 roku. Ja teraz Państwu przeczytam tu taki nie. Zespół do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników dotyczącą kandydatów na ławników, a w szczególności spełnienia przez nich wymogów określonych w ustawie. Zespół do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników, zwany dalej zespołem, został powołany uchwałą z 9/38/15 roku. Rada Gminy Orzeń z dnia 23 lipca 2015 roku w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników w składzie: Grzegorz Lejman, Hanna Wiśniewska, Dariusz Kuciński, Dominik Sztułowski. Wybory ławników odbywają się na podstawie ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku, Prawo o ustroju sądów powszechnych, Dziennik Ustaw z 2015 roku, pozycja 133, pozycja 509. Zwanej dalej ustawa oraz rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia 9 czerwca 2011 roku w sprawie sposobu postępowania z dokumentami złożonymi Radą Gmin przy zgłaszaniu kandydatów na ławników oraz wzorów kart zgłoszenia, Dziennik Ustaw nr 121, pozycja 639, zwanego dalej rozporządzeniem. Zadanie zespołu zgodnie z artykułem 163 ustawy drugiej jest wypracowanie i przedstawienie na sesji Rady Gminy opinii o zgłoszonych kandydatach, w szczególności w zakresie spełnienia przez nich wymogów określonych w ustawie. Prezes Sądu Okręgowego w Płocku pismem z dnia 29 maja 2015 roku skierowanym do Rady Gminy poinformował o liczbie ławników wybieranych przez Radę Gminy Orzeń do poszczególnych sądów. Liczba ławników wybieranych do Sądu Rejonowego w Ciechanowie 3 osoby, w tym do Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych 2 osoby. Termin zgłaszania kandydatów upłynął w dniu 30 czerwca 2015 roku. O terminie tym oraz sposobie dokonywania zgłoszeń opinia publiczna była poinformowana przez zamieszczenie stosownych informacji na stronie internetowej www.orzeń.pl. W terminie 24 czerwca 2015 roku prezes Sądu Rejonowego w Ciechanowie dokonał zgłoszenia 2 kandydatów, które zostały przygotowane na kartach zgłoszenia według wzoru ustalonego rozporządzeniem do zgłoszeń zgodnie z artykułem 162 ustawy 2 dołączone były następujące dokumenty: informacja z Krajowego Rejestru Sądowego, oświadczenie kandydata, że nie jest prowadzone przeciwko niemu postępowanie o przestępstwo ścigane, oskarżenia publicznego lub przestępstwo skarbowe, oświadczenie kandydata, że nie jest lub nie było pozbawiony władzy rodzicielskiej, a także, że władza rodzicielska nie została mu ograniczona ani zawieszona, zaświadczenie od lekarza o stanie zdrowia. 2 zdjęcia. Innych kandydatów nie zgłoszono. Zespół dokonał analizy zgłoszeń kandydatów na ławników pod kątem spełnienia przez nich wymogów ustawowych określonych w artykule 158 i artykuł 159 ustawy. Zespół przeanalizował także informacje z dnia 23 października 2015 roku komendanta wojewódzkiego Policji w Radomiu, która wpłynęła na wniosek Rady Gminy Orzeń zawarty w uchwale 44/15 z dnia 18 września 2015 roku w sprawie zasięgnięcia od komendanta wojewódzkiego Policji informacji o kandydatach na ławników. Zespół po dokonaniu analizy zgłoszenia stwierdza, że kandydaci są do Sądu Rejonowego w Ciechanowie Przewłocka Małgorzata, zgłoszona przez prezesa Sądu Rejonowego w Ciechanowie, spełnia wymogi określone w ustawie. Zespół stwierdza, opierając się na informacjach zawartych zgłoszenia, w tym szczególnie w karcie zgłoszenia na kandydata nie dotyczą okoliczności, o których mowa w artykule 159 ustawy. Zwierzchowska Beata, zgłoszona przez prezesa Sądu Rejonowego w Ciechanowie, spełnia wymogi określone w ustawie i również nie dotyczą okoliczności, o których mowa w artykule 159 ustawy. Opinię o zgłoszonych kandydatach zespół przygotował w oparciu o zgłoszenie kandydatów. Informacje z dnia 24 czerwca 2015 roku komendanta wojewódzkiego Policji w Radomiu o kandydatach. Podpisali Lejman Grzegorz, Hanna Wiśniewska, Dariusz Kuciński, Dominik Sztułowski. Dziękuję. Powołamy teraz komisję skrutacyjną. Proszę o zgłoszenie
Będą 3 osoby. Proszę o zgłoszenie kandydatów. Arek Królewski, Ryszard Wysocki. Hanna Wisiewska, Marta Kamil. Arek Królewski. Ryszard Wysocki. Teraz przegłosujemy, czyli do tej komisji skrutacyjnej to jest zgłosił się pan Arek Królewski. Czy pan się zgadza? Tak. Pani Hanna Wisińska, czy pani się zgadza? Ja też chyba jestem. Nie, to nie znaczy. Zgadzam się. I pan Ryszard Wysocki. Zgadza się. Dziękuję. Głosujemy za komisją skrutacyjną. Proszę, kto z państwa jest za przyjęciem składu komisji skrutacyjnej? Dziękuję. 12. Kto się wstrzymał? Nie wiem, bo będzie też mamy głosować. No nie, bo musimy trzeba się głosować. 3 się wstrzymały. 12 osób za, 3 się wstrzymały. Dziękuję. Teraz komisja skrutacyjna. Proszę tutaj o karty. Komisja skrutacyjna w składzie przewodniczący Hanna Wiśniewska, członek komisji Arkadiusz Wróblewski, członek komisji Ryszard Wysocki. Po wyjęciu kart z urny i przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Ojrzeń obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 15. Na ławników do Sądu Rejonowego w Ciechanowie zgłoszono kandydatury: Przewłocka Małgorzata, Zwierzchowska Beata. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 15. Liczba kart wyjętych z urny 15. Ilość kart wyjętych z urny różni się od osób, nie ma. I tutaj mamy teraz na panią Przewłocką Małgorzatę za wyborem było 14 głosów, a za panią Zwierzchowską Beatą było 12 głosów. I na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję. Dziękuję. Proszę teraz komisję o przygotowanie następnych kart do głosowania Też będę wyczytywać. do Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Tak. Teraz będziemy Jednego głosować. z tych ławników trzeba delegować jeszcze dodatkowo do Sądu Pracy i Ubezpieczeń Społecznych. Na jedną osobę. Na jedną osobę, tak, bo to jest jasne wskazanie sądu. Sąd wskazał tylko jedną osobę z tych dwóch, że może orzekać w tych sprawach. Możemy przegłosować teraz. Niestety nie możemy. Protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach ławników do Sądu Rejonowego w Ciechanowie, Wydział Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, sporządzony podczas sesji w dniu 30 października 2015 roku na kadencję 2016-2019. Komisja skrutacyjna w składzie przewodniczący Hanna Wiśniewska, członek komisji Arkadiusz Wróblewski i członek komisji Ryszard Wysocki. Po wyjęciu kart z urny i przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Gminy Ojrzeń obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 15. Na ławników do Sądu Rejonowego w Ciechanowie Wydział Pracy i Ubezpieczeń Społecznych zgłoszono kandydaturę: Zwierzchowska Beata. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 15. Liczba kart wyjętych z urny 15. I tutaj liczba głosów oddanych na kandydata 13 ważnych, 2 były przeciw. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję bardzo. Dziękuję Panie Przewodniczący. Teraz przedstawię uchwałę, którą podjęliśmy. Uchwała Rady Gminy Ojrzeń z dnia 30 października 2015 roku w sprawie wyborów ławników na kadencję od 2016 roku do 2019 roku. Na podstawie artykułu 18 ustawy 2 punktu 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Dziennik ustaw z 2015 roku, pozycja 1515. W związku z artykułem 160 ustawy z dnia 27 lipca 2001 roku Prawa o ustroju sądów powszechnych, Dziennik ustaw z 2015 roku, pozycja 133, uchwała się
co następuje. Na podstawie protokołu Komisji Skrutacyjnej przeprowadzonego głosowania tajnego stwierdza się, że na ławniku do orzekania w Sądzie Rejonowym w Ciechanowie na kadencję 2016 do 2019 roku wybrano Przewłocka Małgorzata, Zwierzchowska Beata, w tym do Wydziału Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Zwierzchowska Beata. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ojrzeń. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uchwała podlega podaniu do publicznej wiadomości w sposób zwyczajowo przyjęty. Dziękuję. Przystąpienie do sporządzenia planu miejscowego zagospodarowania przestrzennego miejscowości Zielona położonej w gminie Ojrzeń. Są jakieś pytania w tej sprawie? Może Pani Kuźmierska coś tam, nie wiem, prowadzi? Ma dotyczyć sporządzenia planu miejscowego w całych granicach miejscowości Zielona, zgodnie z zapisami studium. No i celem jest utrzymanie ładu przestrzennego odpowiedniego do zagospodarowania z przeznaczeniem funkcji rolno-leśnej. No, zadaniem jest przede wszystkim zaniechanie przedsięwzięć mogących znacząco pogorszyć stan środowiska. Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy. Ja bym dodał tylko, dlaczego jeszcze głębiej może niż powiedziała Pani przede mną. No są jakieś głosy, a nawet działania, które zmierzają do powstania kolejnych kurników. Co prawda nie od Cedrogu ta inicjatywa, tylko z innych producentów. No i ja już absolutnie uważam, że tych, co są starsze i chcę tutaj dlatego Zieloną, bo akurat konkretnie w Zielonej te przymiarki są. Także, no i poza tym to, co dotychczas ta dzika zabudowa po różnych oddalonych miejscach leśnych, w tym tak, żeby to, mimo że to jest strefa chronionego krajobrazu, ale dodatkowo planem przestrzennego zagospodarowania chciałbym tutaj zabezpieczyć gminę przed dalszymi takimi zakusami. Dziękuję. Nie widzę pytań, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Stwierdzam, że uchwała została podjęta 15 głosami za. Przechodzimy do punktu C. Wyrażenie zgody na przedłużenie umowy najmu lokalu dotychczasowym najemnym. Proszę, przechodzimy do głosowania. Proszę o ciszę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta 15 głosami za. Przechodzimy do podpunktu D. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Ojrzeń. Są jakieś, nie wiem, pytania w tej sprawie? Nie wiem, czy Pani skarbnik chce zresztą przedstawić? Nie wiem, pokrótce mogę powiedzieć. No to proszę, Zmiany Pani skarbnik. wynikają z zmiany uchwały budżetowej, także wielkości w wieloletniej prognozie finansowej muszą być zgodne z uchwałą budżetową. I tak w dochodach ogółem zwiększyliśmy dochody do kwoty 14 230 721 zł 79 groszy, dochody bieżące do kwoty 13 743 230 zł 79 groszy. Podatki i opłaty zostały zwiększone o 10 010 zł. Środki z tytułu dotacji przeznaczonych na cele bieżące o kwotę 213 116,1 grosz. Wydatki ogółem zostały zwiększone o kwotę 278 646 zł 1 grosz, z czego wydatki bieżące o 268 146 zł 1 grosz. Wydatki na obsługę długu zostały zmniejszone o 14 357 zł. Wydatki majątkowe zwiększyliśmy o 10,5 tysiąca złotych. Jeśli chodzi o dane uzupełniające, wydatki na
wynagrodzenia zostały zwiększone o kwotę 48 584 zł 52 grosze. Wydatki związane z funkcjonowaniem organów jednostki samorządu terytorialnego. Tutaj nastąpiła poprawka w związku z tym, że do materiału, który Państwo otrzymaliście, uchwały budżetowej, zostanie jeszcze wprowadzona jedna zmiana, także wydatki związane z funkcjonowaniem organów jednostki samorządu terytorialnego zostały zwiększone o kwotę 13 320 zł, a nie o kwotę 29 520. I w nowych wydatkach inwestycyjnych wydatki majątkowe wzrosły o 10,5 tysiąca złotych. Tutaj pomyłka o 1 grosz, to jest wynika z mojego błędnego wpisania. Jeśli chodzi o załącznik nr 2 wykazu przedsięwzięć, do przedsięwzięć wprowadzone zostało nowe zadanie. Jest to projekt realizowany wspólnie z Marszałkiem Województwa Mazowieckiego, Regionalne Partnerstwo Samorządów Mazowsza dla aktywizacji społeczeństwa informacyjnego w zakresie e-administracji i geoinformacji na lata 2016-2018 i poszczególne limity na realizację tego zadania. W roku 2016 5464 zł 13 groszy, w 2017 10 928 zł 27 groszy i w 2018 10 928 zł 27 groszy. Łącznie szacunkowe nakłady na udział w tym projekcie na wkład własny naszej gminy to 27 320 zł 67 groszy, a umowy na poszczególne dotacje w poszczególnych latach będą podpisywane co roku i oszacowane już dokładnie wtedy będą te koszty. Jeżeli macie Państwo pytania, bardzo proszę. Nie widzę pytań. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednostoma głosami za. Przechodzimy do podpunktu E. Uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Oźnie na rok 2015. Tu też Panią Skarbnik proszę o krótkę. Jeśli chodzi o dochody budżetu gminy, zwiększone zostały o kwotę 86 840 zł, zmniejszono o kwotę 20 000 zł. Plan dochodów budżetu ogółem wynosi 14 230 721 zł 79 groszy, z czego dochody bieżące 13 743 zł 743 230 zł 79 groszy, dochody majątkowe 487 491 zł. I co ma wpływ na poszczególne zmiany? W rozdziale 750.11 Urzędy Wojewódzkie wprowadzono zwiększenie dotacji o 99 zł. Jest to dotacja przeznaczona na realizację zadań zleconych wynikających z ustawy Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawy o ewidencji ludności oraz ustawy o dowodach osobistych. W rozdziale 750.23 Urzędy Gmin zwiększono o 21 300 zł wpływy z różnych dochodów. Są to środki pochodzące z refundacji pracowników zatrudnianych w ramach prac interwencyjnych. W rozdziale 756.01 wpływy z tytułu podatku dochodowego od osób fizycznych, podatek od działalności gospodarczej opłacany w formie karty podatkowej, zwiększono dochody o 3000 zł. Jest to zwiększenie doszacowane do przewidywanego wykonania. Również w podatku leśnym w osobach prawnych zostały zwiększone dochody o 1510 zł, również dostosowanie do przewidywanego wykonania. Podobne zmiany nastąpiły w rozdziale 756.16 wpływy z podatku rolnego, leśnego, od spadków i darowizn, podatku od czynności cywilnoprawnych oraz podatków i opłat lokalnych od osób fizycznych. Łącznie zmiany wyniosły 25 500 zł. W Wydziale Oświata i Wychowanie w rozdziale Szkoły Podstawowe zwiększono dochody o 4,5 tysiąca zł. Są to środki również pochodzące z refundacji za pracowników zatrudnionych w ramach prac interwencyjnych. W pozostałej działalności w 801,95 zmniejszono dochody o 20 000 zł. Są to dochody pochodzące z wpłat za posiłki. W związku z przygotowanym projektem uchwały o obniżeniu odpłatności za posiłki, te dochody uległy tutaj zmniejszeniu. W dziale Pomoc Społeczna w rozdziale 852.14 zasiłki i pomoc w naturze
Zwiększono dotację o 1461 zł na dofinansowanie wypłat zasiłków okresowych. Na zasiłki stałe zwiększono dotację o 8548 zł. W ośrodkach pomocy społecznej na wypłatę pracownikom socjalnym dodatku w wysokości 250 zł. Zwiększono dotację o kwotę 7421 zł. W edukacyjnej opiece wychowawczej pomocy materialnej dla uczniów zwiększono dotację o 12 355 zł. Jest to dotacja na wypłatę stypendiów szkolnych i dotację na wyprawkę szkolną zwiększono o 946 zł. W rozdziale pozostała działalność w gospodarce komunalnej i ochronie środowiska dostosowano plan wpływów z różnych dochodów, o 200 zł zostały dochody zwiększone. Jeśli chodzi o wydatki budżetu gminy, tutaj Państwo otrzymaliście w materiałach, że zwiększa się o kwotę 208 779 zł 92 grosze. Chcę wprowadzić tutaj jeszcze jedną poprawkę zwiększającą tą kwotę o 16 200 zł i jednocześnie zmniejszają się wydatki budżetu nie o 141 939 92, tylko o kwotę 158 139 92. Taka techniczna zmiana, jest to zmiana kwoty 16 200 zł, wypłat diet za posiedzenia sesji, które są wypłacane sołtysom. Tutaj przeklasyfikujemy kwotę 16 200 z rozdziału 750-22 Rada Gminy do rozdziału 750-95 pozostałej działalności w administracji. To wynika z tego, że prawidłowo zakwalifikowane powinny być diety w rozdziale 750-95, a nie jak dotychczas w obsłudze Rady Gminy w rozdziale 750-22. Plan wydatków budżetu gminy po zmianach wynosi 16 340 898 zł 31 groszy, z czego wydatki bieżące 12 763 727 zł 47 groszy, a wydatki majątkowe 3 577 170 zł i 84 grosze. Co ma wpływ na poszczególne zmiany? W rozdziale rolnictwo i łowiectwo w infrastrukturze wodociągowej i sanitacyjnej wsi zwiększamy wydatki o 5500 zł, z czego na wynagrodzenia bezosobowe 2,5 tysiąca zł, zakup materiałów 3000 zł. W rozdziale transport i łączność drogi publiczne gminne 2,5 tysiąca zł zostały zmniejszone wynagrodzenia bezosobowe. Wprowadzone zostały również zmiany w rozdziale 750-11 Urzędy Wojewódzkie. Tutaj wprowadzono dotację, którą otrzymaliśmy po stronie dochodów, jak również została zmieniona klasyfikacja odnośnie wynagrodzeń osobowych pracowników. Środki, które pozostawały, żeby wykorzystać w pełni dotację, zabezpieczono na zakup materiałów. W urzędach gmin zwiększono wynagrodzenia osobowe pracowników o 21 250 zł. Środki pochodzą z refundacji za pracowników zatrudnianych w ramach prac interwencyjnych. Również zwiększono składki na ubezpieczenia społeczne oraz składki na fundusz pracy. Zwiększono również wydatki na podróże służbowe krajowe o 4 tysiące zł. Tutaj wydatki są wyższe ze względu na to, że został sprzedany samochód służbowy. Pozostała działalność, wynagrodzenia osobowe 8428 zł, również środki pochodzące z refundacji pracowników zatrudnianych w ramach prac interwencyjnych. W ochotniczych strażach pożarnych zwiększono składki na fundusz pracy o 50 zł, zmniejszając wynagrodzenia bezosobowe. Na zakupy materiałów zostały podniesione środki o kwotę 3000 zł. Obsługa długu publicznego, tutaj odsetki od kredytów, które gmina spłaca, zmniejszyliśmy środki o 14 357 zł. W dziale oświata i wychowanie tutaj nastąpiły zmiany zmniejszające i zwiększające w tej samej kwocie 104 552 zł i te wszystkie zmiany to one wynikają z zapotrzebowania, jakie przekazali dyrektorzy tutaj i zmiany klasyfikacji budżetowej. One wszystkie zamykają. Nie będę ich omawiała poszczególnie, ponieważ to według potrzeb poszczególnych placówek, a faktycznie cały rozdział pozostał na tym samym poziomie. Kwota zmniejszenia i zwiększenia jest taka sama, więc tutaj nie ma żadnych skutków dla budżetu. W pomocy społecznej zostały zwiększone zasiłki okresowe o 1801 zł, zasiłki stałe o 8548 zł, wynagrodzenia osobowe, tutaj zaplanowano dotacje na wypłatę dodatków dla pracowników socjalnych po 250 zł, jednak środki już w całości były oszacowane w budżecie, więc nastąpiło równoczesne zmniejszenie.
tych wynagrodzeń w ośrodkach pomocy społecznej. W edukacyjnej opiece wychowawczej zaplanowano 13 301 zł dotacji na wypłatę stypendiów oraz wyprawkę szkolną. W gospodarce komunalnej i ochronie środowiska w schroniskach dla zwierząt zwiększono zakup usług w kwocie 4 000 zł. Ma to związek z odławianiem psów bezdomnych na terenie gminy. W tym okresie jest to jakieś takie zwiększone obłożenie mamy tych psów, więc i odpłatności za te usługi są większe. Oświetlenie placów i dróg, tutaj zostały zmniejszone środki o 11 000 zł, to są pozostałe z oszczędności na tym paragrafie. W pozostałej działalności o 10,5 tysiąca zł zwiększono zadanie budowy chodnika w Ojrzeniu w kierunku Płońska. Tam również została zmieniona nazwa zadania, było budowa chodnika, myślnik, wykonanie dokumentacji. Tutaj też zostały zaplanowane teraz środki na realizację nadzoru nad tą inwestycją, więc pozostało tylko, wyrzucone zostało wykonanie dokumentacji, jest tylko budowa chodnika w Ojrzeniu w kierunku Płońska. W kulturze fizycznej w obiektach sportowych zwiększono o zakup materiałów o 3 000 zł i zakup usług o 7 000 zł z przeznaczeniem na wykonanie konserwacji boiska sportowego w Kraszewie. Załącznik nr 3 obrazuje nam wydatki i dochody zadań zleconych po wprowadzonych zmianach, natomiast załącznik nr 4 zmiany w wydatkach inwestycyjnych, czyli tutaj na jedną zmianę 10,5 tysiąca zł zwiększenie na budowę chodnika w Ojrzeniu w kierunku Płońska. Jeżeli macie Państwo pytania, proszę. Tylko może dodam odnośnie budowy chodnika, że gmina Ojrzeń poniosła wykonanie, koszty wykonania dokumentacji i nadzoru, łącznie to jest około 25 000 złotych, natomiast cała część rzeczowa inwestycji, realizacja jest finansowana przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. To była, nawet nie wiemy ile to kosztuje, natomiast według kosztorysu była to kwota około 380 000 złotych. Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do... Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta 12 głosami za. Przechodzimy do podpunktu F. Uchwała w sprawie ustanowienia gminnego programu osłonowego dla rodzin z dziećmi z terenu gminy Ojrzeń na lata 2015-2016. I tu proszę o krótkie może wyjaśnienie panią kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Chciałam powiedzieć, że z analizy Ośrodka Pomocy Społecznej wynika, że 32% dzieci uczęszczających do przedszkoli, szkół i gimnazjów na terenie gminy Ojrzeń jest objęta bezpłatną pomocą Ośrodka Pomocy w ramach rządowego programu Pomoc Państwa w zakresie dożywiania, a pozostały procent, 68% około dzieci nie kwalifikuje się do bezpłatnej formy pomocy. I na podstawie teraz jeszcze też takiej dokładnej analizy z ostatniego miesiąca wynika, że 38% dzieci nie korzysta w ogóle z posiłku. Rodzice nie kupują tych posiłków, nie wiadomo z jakiej przyczyny, które są to rodziny, które nie spełniają tych wymogów, jeśli chodzi o kryterium dochodowego. I ustanowienie tej uchwały, tego programu osłonowego ma na celu przede wszystkim objęcie wszystkich dzieci pomocą w formie dożywiania w szkole. Poza jednym warunkiem, że rodzic musiałby wyrazić zgodę i płaciłby tylko przysłowiowo o złotówkę za jeden posiłek. Pozostałe koszty pokrywane byłyby z budżetu gminy. Dziękuję. To byłoby bardzo celowe. Są jakieś pytania? Może uzupełnię, że dlatego w tym momencie, gdy zbiega to się z oddaniem jednocześnie kuchni w Kraszewie Nowej, także jakby moc przerobowa tutaj ta gastronomiczna nam wzrośnie i no, łatwiej będzie nam właśnie taki cel zrealizować, żeby wszystkie dzieci skorzystały. Wiadomo, że gmina tutaj do sprawy musi trochę dołożyć, ale żeby te koszty były mniejsze, my pamiętacie, podnosiliśmy stawkę żywieniową tam stopniowo 2, czy nawet mniej, do 2,70 ostatnio, o 50 groszy ją zmniejszymy
a za to wprowadzimy, żeby wszystkie dzieci mogły korzystać. No, przy większej ilości dzieci można to taniej na pewno też prowadzić kłótnie, mniej dowodzenia, no, ale jakaś kwota do dołożenia na pewno dostanie. Z tym, że zawsze taki cel no, ja miałem na uwadze, bo wiele gmin tak robiło, także no, już bazę mamy taką, kuchnię tak nowoczesną też w Kraszewie, że mimo tam różnych przeszkadzań udało się ją otworzyć. No, ona zawsze zresztą była, bo odkąd ja do szkoły chodziłem, to ona była tylko kiedyś, no może mleko nieraz tylko gotowana, a głównie służyła dla dzieci z zakładów warszawskich na kolonie letnie. Także ona w tej chwili powstała razem z mieszkania, które kiedyś było nauczycielskie, też wiadomo, że kuchnia była. Także warunki są no nie gorsze jak w Młocku i powierzchniowo, a górna półka wyposażenia. Dziękuję. Proszę, Panie. A wiadomo, jakie to będą koszty, że jakieś symulacje robiliście, ile to będzie nas kosztowało w ciągu roku? Pani Krawczyńska obliczyła, zdążyła. Znaczy, tutaj pani kierownik szacowała, no trzeba to uznać, że jeżeli wyjdziemy od stawki 2,30 teraz obowiązującej, złoty 30 będzie dopłacała gmina, a złotówkę rodzic, tak? I to też będzie zależało od tego, ile tych dzieci się zdecydują, czy wszystkie. Trzeba to przemnożyć przez ilość, No tak. przez ilość dni. No takie koszty w granicach 180-50 tysięcy, no myślę, że na cały rok to tak będziemy musieli Maksymalnie. Maksymalnie, Gdyby jeżeli zakładamy, że biorąc wszystkie pod uwagę dzieci- to, że rodzice zdecydują, że dzieci będą korzystać tak, za tą odpłatność złotówki, bo może się okazać, że no, też nie wszyscy się zdecydują. Można To wyjść zależy dalej, bo i gminy są takie, co w ogóle zrezygnowały z tej dopłaty, ale dla jakiejś takiej kontroli i uszanowania tego posiłku myślę, że ta symboliczna złotówka to jest wskazana, to taki ten wkład do garka. No. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Stwierdzam, że uchwała została podjęta 15 głosami za. Przechodzimy do punktu. Proszę o ciszę. Trzeciego. Analiza oświadczeń majątkowych. Ja tu Państwu przedstawię od Naczelnika Urzędu Skarbowego w Ciechanowie na podstawie artykułu 24 ustawy 7 12 punktu ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Naczelnik Urzędu Skarbowego w Ciechanowie informuje, że w wyniku dokonanej analizy oświadczeń majątkowych złożonych na początek kadencji oraz według stanu na dzień 31.12.2014 porównania z treścią uprzednio złożonych oświadczeń o stanie majątkowym oraz zeznaniami i informacjami będącymi w posiadaniu Urzędu Skarbowego stwierdzono nieprawidłowości w niżej wymienionych oświadczeniach majątkowych. Pan Marczak Jan, zamieszkały Kicin 06456 Ojrzeń w oświadczeniu majątkowym zawierającym informacje według stanu na dzień 31.12.2013 rok nie wykazano dochodu z tytułu pełnienia funkcji społecznych w wysokości 1560 zł. Pan Olechowicz Marek, zamieszkały Nowa Wieś. Nie wykazano dochodu z tytułu pełnienia funkcji społecznych w wysokości 3600 zł. Ponadto wykaz nieruchomości wyszczególnionych w części A punktu 2 jest niespójny w oświadczeniach o stanie majątkowym zawierających informacje według stanu na dzień 30 listopada 2014 rok, początek kadencji. Oświadczenia majątkowe nie złożyli też w terminie panowie pan Jacek Kałwa i pan Zadrożny Marcin. Ze względu na nieprawidłowości naczelnik Urzędu Skarbowego nie kieruje wniosków o kontrolę do dyrektora Urzędu Kontroli Skarbowej w Olsztynie. W pozostałych oświadczeniach majątkowych nie stwierdzono nieprawidłowości. Dziękuję.